Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe maaki si goɗɗo no mari bandiraawo baaba gootoojo, hara non wanaa nokku ngootun ɓe woni, ko on bandiraawo makko ɗon wondi e yumma makko. On bandiraawo ɗon non, o moƴƴaaki e yumma makko, woni yumma baaba gootoojo makko on. Mbela haray si ooɗa seytinanii on bandiraawo makko ɗon, ɗun ɗon wonay taƴugol enɗan? Si neene makko kadi haɗii mo noddugol on baaba gootoojo makko ɗon, sabu sattondiral ko woni hakkunde maɓɓe kon, mbela ɓe ɗoftete ɗon kadi? Hay e gooto ɗoftataake e taƴugol enɗan. Hay si tawii ko baaba en on tigi maa neene on tigi yamiri mo yo o taƴo kaariiɓe, o taƴataako ɓe si wanaa dey hara ko maslaha diina woni e muuɗun. Sugu oo ɗoo non ko wasiyetee ko yo o ndaaru ko hombo wondi e tooñe ɗen, mbela ko on bandiraawo makko baaba gooto ɗon, kaa ko yumma makko tigi? Wonduɗo e tooñe ɗen woo, yewtiree no haaniri. Jiwɓe goo haray alaa needi, ɓe anndaa no ɓe wondira e mokobaa, kono non yummiraaɓe goo kadi hiɓe wondi e sattere fii. E hoore ɗun non, hay si tawii ko neene on tigi wondi e sattere fii, kono o newnantaa hay e gooto yawagol neene makko maa bonagol needi e maɓɓe. O ndaaray no o faamondirira e neene makko, na'am, kono o yewtiday kadi e oo bandiraawo makko ɗaa, o anndina mo keerol makko. Allaahu daali, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما", kono non, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Si mawɓe on tigi ɓen faalaama mo woopinde Allaahu, wata o tewto ɓe ɗon, wata o ɗofto ɓe ɗon. Kono e dow ɗun, yo o wondir e maɓɓe no moƴƴiri. Haray haa ka ɓe satti fii woo, o newnanaaka bonagol e maɓɓe, naa non fii nde o accata goɗɗo goo bonoo e maɓɓe. Hay si tawii on tigi ko o tooñaaɗo, kono yo o anndu ko honno o huuwondirirta e mawɓe ɓen. Ammaa yawre e borre needi, hay e gooto jaɓantaake ɗun, foti ko teliren mawɓe makko ɓen, maa ko mawɓe goɗɗo goo. Sugu on ɗon yewtirte no haaniri, o wurtiranee no moƴƴiri, si o jaɓii, awa, si o jaɓaali, ndaaree no o gasetee ne'ireede woo o ne'iree. Ko woni tun kadi, ngol ne'ugol mo ɗon wata hewtu e tooñugol mo, maa naadorgol goɗɗo goo mo tawanooka e problème on, naada mo e nder problème on. Bal yo ngol ne'ugol mo ɗon fawo e dow nunɗal, no Allaahu daaliri non, "ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى." Wata tikkere maa ngayngu ko woni hakkunde mon e woɓɓe haɗu on nunɗugol. Nunɗee, ko ɗun ɓuri ɓattaade taqwa, woni kulol Allaahu. Haray non, ko mo kala anndi on mo o woni e huuwondirde e muuɗun, e ko honno on tigi gasetee yewtireede, maa wurtaneede, maa ɗun ne'ireede. Mo kala non kadi annda pellet, wonndema ko no o jogitori mawɓe yimɓe ɓen woo, ko non fayɓe yimɓe ɓen kadi jogitoroyta mo nde o nawyoyi. Hiɗen toroo yo Allaahu wawnu en teddinde e ne'anagol mawɓe ɓen, o labina huuwondire meɗen ɗen e maɓɓe. Wallaahu ta'ala a'lam.